Shalom. Sahuluhut perhlado HKBP Bonanginda. Pasahaton selamat hari Minggu ma dihamu amanginang. Remaja na posobulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amanginang paralado nami. Hurinya Tuhatta nani haholongan marsadani rohamahita muse sadarion lau mamuji Tuhatta di minggu rogate atong sian nasa roha doa hapursiaon tapasangap ma Tuhani tapuji ma ibana marhite ede pujian songon topik di minggu ta sadarion martangiang mardongan mauliate tapuji ma Tuhatta marhite buku ede 205 ayat sada 1-2 ulido tiki nahohom.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamumai, rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob, marolop-olop tu debata maho alesa dok tanoon, edehon hamuma, hamuliaon ni guarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, holan ala ni asini roham sambing do, ubahen ataben hami marpungu di jolom, marsadani roham martangi yang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, mulu adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonon mudo nani pangido ni nasida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangidon nami, lehon mana tahu hanguluan nami, lehon ma dihami sa leleng dihasinganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan sa leleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta marhite bukwede nomor 110 ayat sada dohot opat, payan ma dihami. Tangihon hamu ma patik dihita di mingguta sadarion, imanan yenet sian Judas bidusada ayat 20. Alai hamu akaholongan, pauliuli hamu ma dirimuna, di atas haporsian muna nabadia situtu, jala martangiang di bagasan todi, ima sahatna, atong rak mangidu gogo mahita tuadupan di debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Tapuji matuhatta marhite bukwede nomor 122 ayat 2 dohot tolu tujolom o debatako.
tato poti madosatan nagudangi tu adupan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiroham nagudangido, saya si marohamida hami sadok bangsomi, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli marohan nami, asamu barohan nami dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tangihon hamu ma hata baga-baga taringot Tuha sisandi dosata. Songonon do hata ni Tuha Jehovah. Nunga diarsahi hoa marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojai hoa marhitesian akka hajatonmu. Au tutu. Au sadiri menyelesai akka panglasyum. Ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhite buku. Gor merequire.
Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 427 ayat sada doho tolu tung halak namar gogo. Hatani tuhatta di minggutta sadarion epistel nanienet sian panurerang jona bidudua mamukamai sian ayat sada rodi 10 tajahama marsoring-soring. Dungi di paro Jahobama sada ihan raya asa dibodut si jona. Jadi di bagasan butuhani ihani masih jona tuluari tuli borngin. Dungi martangiyang masih jona tu Jahoba debatana sian butuhani ihani. Jala di dokma jauh-jauh doau sian hagogutaki tu Jahoba gabe dialusi ibana au sia butuhani parbeguan au mangangguhi di tangon hodo suaraki. Nunga dirokon ho au tu bagasan lung tu bagasan pasuasun laut. Gabe pusat makaliangi au sude aka obakmi dohot galubangmi mangul kupi. Yang guau nunga hudok nunga baliau sia joloni matam alai tahe ulah hunokku dope mamereng dopak joro habadionmi. Nunganya dihayangi aka aik yau pola to sosaku lungi pasapak-sapak au sirabon do ali tu uluku. Nunga mangukorau sahat tubona ni akaduluk rasang-rasang ni tano ope nunga tersordak humaliang au rodi saleleng-leleng na alai di panakok ho nguluku sian godung ale Jahoba debatako. Uju madate hosaku di bagasan Jahoba mahuimut jadi sahat matangi aku tuho tujoroni habadionmi. Alai halak namar soba tu gana-ganan si pototoi nama dadikon hasonangan nina sida. Alai anggo au mardongan suara puji-pujian au mamele tuho gararoku dona hu perbaga-baga Jahoba dona puna hatuau. Ima sahatna
martua dona tu mangihon hatani debata jala nau peofsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta marhite buku wede nomor 240 sia ayat 5 dohot pitu ngot maho oto diku. Tahatidak ko maha porsiaw tay songon nani hatidak ko ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumupalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman tibun ni si Maria nagabe-gabe asya to di porbadia adorang suhabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di haupi nersilang na tuat tubon turudung ditanom na maungat nulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tisyamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tutan on manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasan ni sedusa dohot di hatai nama dok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot di hanguluan narosa sudah. Amin. Tapuji matuhata marhite kor amasion.
Tatangihon matiting namasa di huriata di bagasan sadarion. Titing nama hari Minggu 14 Mei 2020 tolu. Huria na hinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Saunare tangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon 5 Minggu 14 Mei 2020 tolu. Na parjulu guarni Minggu. Guarni Minggu tu sedarion 5 de gore Minggu rogate. Do topik martangi yang merdongan mauliate. Napaduahon jadwal parhobas. Pandita Haris Tanda Huria Sitorus STH MM marhobas di permingguan arian pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirarap. Na patuluhon pilihan khusus dari sedarion Minggu 14 Mei 2020 pabung pilihan khusus dohita tuha perluan pembangunan HKBP Bunang Indah di pasahat barhite amplop anang penara ini huriata zeta pasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon paupaton basar seksi perempuan dari sedarion Minggu 14 Mei 2020 duksipul permingguan manugut dot permingguan arian seksi perempuan HKBP Bunang Indah patupahon basar makanan lah menupahi tuha perluan panitia pembangunan do pengadaan aset gereja HKBP Bunang Indah tatu pahima ulauni bain sangap di warna na palimahon pertukaran mimbar gulu sekolah Minggu saresot Bunang Indah dari sedarion Minggu 14 Mei di Patua pertukaran mimbar gulu sekolah Minggu saresot Bunang Indah na marhobas di sekolah Minggu HKBP Bunang Indah guru sekolah Minggu ko dia Tangerang. Guru sekolah Minggu HKBP Bunang Indah marhobas di HKBP Binong Parmai. Napaunopon pertanyaan uek. Dari Rabu 17 Mei 2020 masuk pukul 20 WIB. Di Patu Bahuriat Tama pertanyaan uek Ima. Uek Jerusalem bagas di keluarga Tesiahaan Inatai M Borussia Nipar Namaringanan di Karawaci Residen Blok F Tolu nomor 10 Sada Tangerang. Web na caret di bagas keluarga Situa H Saragi Inatai BR Boru Simangunsong Namaringanan di Perumdasana Indah Blok PP Sada nomor 36 Bonang. Di WE Prata di bagas ni keluarga TH Gulutom Inatai R Boru Simanukalit Namaringanan di Perum Medang Lestari Buluk B3 G2 Jalan Alam Elok Sada Medang Lestari Tangerang. Di Pangido tu sude ruas nuriata tarlumu winadong duek nabe asaria madohoti partangingani. Nabapituhon perningutan arihanai ni Tuhan Yesus Kristus dari Kamis 10 Mei 2020 di Patu Bahuriata do 2 hari permingguan arian haranai nuta Yesus Kristus A perminggu parjolo pul onom W bahasa Indonesia B perminggu peduahon pukul 10 W bahasa Batak. Napawaluhon rapot na posobulong naung Karejo dari Kamis tanggal 10 Mei 2020 masuk pukul 10.06 WIB meringanan di gerejaon di Patu padu rapot na posobulong ni huriata na naung Karejo sinosohon matu sude na posobulong ni huriat ta naung Karejo ni huria asa ro madohoti ulauni napasiyahon tok ripe itu pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohon tu sude ruas ni huriata asabu eta pasahat tok ripe pembangunan dohot pengadaan aset gereja boy ma transfer tu rekening panitia di Bank Mandiri nomor sada ualu 000 sada 06 sada 554 alas nama sampai seterus 60 pilihan dohot
ayuran bulanan, pilihan permingguan, pilihan sekolah minggu, hamulateon, pilihan bulanan keluarga, do ayuran bulanan, boy ma tapasahat marhita situ wek nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening Huria. Pasal pusadahon, parhepengun, dohot torok ni ruas naro permingguan nong salku, boy ma tajahadi file naung pinasahat ni Huria marhite oya di grup manang wek. 12. Selamat ulang tahun Perhalado rap dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur dohot goklas ni roha masude ruas ni Huriata nama ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun hot ripe set tanggal 2 sampai tanggal 10 Mei 2023 hatan itu hatta setiota ini tersurat 1 Samuel 2 ayat 2 danga dong nabadia tudason di Jehovah ay danga dong dukon ni ho jala danga dong pertanda batuan dukon ni debatakku aka goar nama ulang tahun hatu tu budoh marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file na naung pinasat ni Huria marhite oya di grup wek nabi so ni mati ting Hureta di bagasan minggon debatama na mamasuhita maulate Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A do sada B Laos taide homa sia buku wede nomor 214 sai ajariau tuhakku. Saya
Tangiang Mahita. Gohi mahami ale Tuhan jala perbadiai di baga satodim. Dinalaho pataria sokatam parsahalai jala parbisuhi hami. Dinalaho majalo doho tu mangihon. Toktong ale Tuhan ingani hami di baga santod di habisuhon. Asa mangatu si hami dinalaho makkanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja na poso bulung na marpungunoaing di bagas joro ni Tuhata. Hata ni debata ojahan di parmingguata sadarion imaminggu rogate. Tarsurat mai di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidu 4 ayat sada sahatu pitu. Surat ni Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidu 4 ayat sada sahatu pitu songonon mahatana hujahahon mahadihita. Ope hamu akadongaku nahi na holongan jalana hina siholan. Halasan ni rohaku jala tupalhu. Songoni mamar sihot hamu di bagasa Tuhani. Hamu akka haholongan. Hamu eudia dohot sintike. Huapoi mahamu. Asa marsada ni roha di bagasa Tuhani. Huelek-elek madohot ho alesin sigus na botor. Urupi manasida akanau madongan yau marukil humokop barita nauli. Rapon si Clemens dohot dongaku saulau na debanari di buku hanguluanido warna sida. Marlas niroha mahamu toktong di bagasa Tuhani. Huulahi ma madok. Marlas niroha mahamu. Pabotohon hamu mahabasaron munatu saluhut halak. Donok do Tuhani. Unang holso kamu agiaha. Alai sadok pabotohon hamu matu debata. Pangiduamu na marhite-hite tangiang. Dohot elek-elek mardongan mauliate. Jala dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Disido sahatna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tamado hita medok moliate tutu hata pardenggan basai ala asi dohot holong ni rohana mangaramoti dohot mamasu-masu hita di pamatang ng partodion boy hita marpungo di bagas joron itu hata nuaing di parminggon rogate sadarion rogate lapatan na martangiang tahaporsiay do akamang dohotinang gogo ni tangiang saluhut na akka nadok-dok si taunon boy doy gabenyang molo tahajugulhon tahaburjuhon martangiang nadok-dok pesi malolong nanuaing martangiang asa uneang asa unang dok-dok rupani lam dioloy gabe so martangiang alay gabe asing do hadok-dohon ni si malolong nay ala hubere kami siya julo gudang akan nadok-dok si malolong ala ni pojok ni pakilalaan na doon waingin naroha alay mudah-mudah ma ala ni namartangiang do dang ala ni dok-dok gabelala rupani kondisi ni gereja tau memang lumayan luar biasa do si bolis dinalah mempengaruhi hita asa boy modohodok jadi gomos do pangido aku baunang pabiar-biar ho kamu atok siya toro do siya lantai 2 ala tibo do teride do rupani songo dia perbalik ni nabotari. Nang etiak do itu toro buti. Tepuma buti. Jadi olo gabe lupa iban no muse. Tu dia naman noeng dohono no mula tung mula-hula pai. Berarti na adong mana biar ho noeng siya toro. Jadi nga songon na mulai ni aku berek si malolong na noeng sude las roha. Songon na nidok ni turpukon marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani. Huulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Di buku deta di do pertangisan do portibio. Alai pertangisan manang hamaolo pe portibio unang talu hamu ala ni hamaolo ni. Ainunga adong di hamu pakirimon hagogoon na baru marhite hapor siyaw nang pinasaha ni debata tu hita ganuk. Taluhon ma hapor suhoni marhite hapor siyaon mardongan tangiang. Disosoi Apostel Paulus doa kaamang dohot inang
sada huria na marguar Pilipi. Adong do na masa di huria Pilipi na sebelumna lasia dorohan ni Pauluson marnida songo dia denggan ni parsauran dohot holong ni roha dohot roha na marpanarihon na adong di jemaat Pilipi. Mar siurupa do nasida patupahon akan na denggan, mar siurupa do nasida patukon akan na humurang, bahkan si Paulus sadiri pe taruli do di aka hinauli na denggan na binain ni huriyai. Jadi dung ditadikon ibana mahuriyai Roma barita. Akadongan nahian na gabe pangulan ni huria, nga gabe marsoal be. Songon na poso ni debata si Paulus, marsa si tutudo rohana. Ay si Eudia doho si Sintike, dua parupuan, dongan ni apostelihian doy makobasi huriai. Hape di pudini ari gabi marsoal do na duong. Ima huroa. Molodak sauk na ni do ni pikiran na dongan nahiad do gabi alo. Dang manat nasi darupani parasingan ni pikiran sa sitong na hamoraw ni debata do ipatuduhon na marasing do hita dongan. Dang na mabay kita gabe si bociri asa merbadai hita dongan tidak. Imana masa na pinabuhan ni na adong di huria Pilipi tu si Paulus di apo ibana ma di pasaha ma pesan pastoral sian ayat sada saat tutolo. Huhaulong ido hamu huria Pilipi. Toktong hutang yakon. Diingot ibana ma adong na marguar si sunsugos. Homa nagabe menjembatani persoalan ni si Eudiai do si Sintikei padame manasida. Asa diingot nasida muse ay molonong ngasega do parsauran ni naduai songo pangulan ni huria di sada huria ruas ni huria pe gabe mapardo. Alay molodeng do parsauran ni aka pangulan ni huria ima si Sintike do si Eudia ruas ni huria pe mardame sonang do. Jadi songo dia mabaino ni nasida marbarita nauli hape nasida na dua penunga sekutu dang adong berarti ni ini na. Jadi sunsugos padame majo parjolo si Eudiai dohot si Sintikei ai naburjuhiad doi manang aha mahurwa si bocirina gabeboy rupani asing pardonganon ni nasida patubu parsalision di tonga-tongai. Ay maul do ado pioton masalah internal sian masalah na di luaran. Adong do masalah di luar na si Paulus. Godang aka ajaran-ajaran di son na boy mangaliluhon ha porsiauta maka porsia Tuhan Yesus. Alay ugamang doau molo tubu persoalan di tonga-tonga ni huria. Molo nunga bersoal do akan na di bagasan hurion ruas ni huria pe gabe tata do ha porsiaonna. Gabe bakol haringgasonna madapoton huriai aladang dame pakilalaan na madapoton huriai. Tubu ma losok ni roha, tubu ma bakol ni roha, jala tubu ma tak suma betu huria. Ay dang gabe sonang betordi. Ay pangulan ni huriai pe susada berohana. Akay marupani khusus na tuhita parhalado bajamita bolo matongon. Ise na gabe si sunsugos ba ikon marsiado do hita gabe si sunsugos na padamehon dang nagabe pagalak-galakon alay na padamehon do na mau tao do si bolis yak kamang do tinang si pargale do hita sude adong do saat na nadongat tahian diingani si bolisi manegay akasakap na denggan alay di paima debata do sahalak na marohahon songon si sunsugos nagabe padamehoni dohot menjembatani persoalani. Molo terjadi si songoni, jadilah pembawa kerukunan ketika ada perselisihan. Napaduahon muse di ayat 4:1 pitu, o pesan pastoral nibana mo secara umum tu jemaat. Alanung ngarupani gabe rudut pakilalaan ni nasida, dang dabe me paruhaw ni nasida manopot huriay. Di hatahon apostel Paulus mah, unang gabe marsak kamu, marlas ni rohama. Ay nunga diod debatahita marhite damena na sumurung mangaramoti ate-ate do pikiran nunga diod kita salutna marhite damena sumurung na siya debata ido na mangaramoti ate-ate do pikiran ay na jojo maralo ate-ate do pikiran do
Molo nani oloan, nani dok ni pikiran, maralo tu nani dok ni hati-hati tu budu pangarimason. Alai molo sibal ga hati-hati tong do muse mol adu piottonon. Alai molo nung adu dame ni debata mangaramoti na duon, hati-hati na diramoti debata, pikiran na diramoti debata, parlabok ni roha, jala parholong do hajol mauni. Sahat matututuhitan waing jamitaw na kamang do hotinang, na parjolo hubarita ho kami ma, Ima, berdirilah teguh dalam Tuhan dan kuatkanlah iman. Kita terpanggil menjadi jemaat di gereja HKBP Bonang Indah ini. Masing-masing kita ini memiliki iman. Jadi masing-masing kita juga harus berjuang memperjuangkan pertumbuhan iman kita masing-masing. Sekalipun kondisinya tidak baik, maka peliharalah imanmu agar tidak terikut dengan kondisi yang buruk itu. Tetap pelihara. Jamoto dirimu. Muludang margogo do peho dinalahu mabopalito do sira, paling tidak bentengi hapor siaumu asa unang marlaok alai martangi yang ma. Molodang sumabe taida ima situasi i tapangido matu debata asa dileho tuhi tabisuk dinalahu padenggaton situasi i. Aina margogo situtudo tangi yang ni akahalak na partigor molo di habur juhon. Tuhan, dang adong niya dalan na au dinalaho padenggaton na masaon. Alay alahu bereng nung ngarudut paborat na au dinalaho padenggaton ni. Mungkin menurut kacamata manusia dia tidak layak. Menurut status pendidikan juga tidak layak. Tetapi kekuatan doa bisa menggugah, bisa mengubah keadaan. Itu yang terjadi di khotbah pra remaja, perumpamaan yang dijelaskan Tuhan Yesus tentang hakim yang tidak benar. Ada seorang ibu janda yang miskin, dan menurut keputusan pengadilan dia dituduh sebagai orang yang bersalah, padahal dia tidak melakukan yang salah. Dan hakim yang menentukan keputusan itu nantinya bukanlah orang yang mengenal Tuhan, bukanlah orang yang takut akan Allah. Dan ngadong di boto na babaluat tu isi pangalualuan na, mangalualu pe ibana tu jolma alani hapogoson na do status na songon na babalu dan ngadong na mga piniin. Dangarong na porsiya tu si alay mga lualu may bana tu debata. Tuhan, bereng tatap madangolhon. Sian parrohaoku, sian bagasan di parrohaoku dangadong nahuula si songoni. Songon na nidok ni nasida tuaw. Kita lihat ketika perempuan ibu yang janda yang miskin tadi tidak jemu-jemu berdoa kepada Tuhan, Tuhan yang mengubah pemikiran si hakim yang tidak mengenal Tuhan tadi. Akhirnya ketika hari penentuan keputusan hakim yang tidak mengenal Tuhan itu berkata, benar ibu ini tidak bersalah. Karena setiap hari saya gelisah, selalu ada bayangan yang menyatakan ibu ini tidak bersalah. Itu adalah perumpamaan yang dijelaskan Tuhan Yesus tentang hakim yang tidak benar. Kuasa doa bekerja di seorang ibu nababalu nakingani. Dang boy di apini jolma, dang di apini portibion, di etong ibana parsala, alay margogo do ibana, martangi yang tu debata, asa di apini debata ibana. Allah membenarkan dia, Allah membela hak dia. Demikian juga dengan kita Bapak Ibu. Ada saatnya bukan kita yang melakukan kesalahan, tetapi kita dituduh sebagai orang yang salah. Ketika kita benar-benar tidak melakukan kesalahan, dan kita sadar juga tidak melakukan kesalahan, maka berdoalah. Mujizat akan terjadi. Yang tidak kita kenal orang akan dipakai Tuhan untuk menyuarakan siapa kita. Untuk menyuarakan apa yang kita perbuat. Dia tidak bersalah. Orang yang tidak kenal bahkan yang akan dikirimkan Tuhan untuk membenarkan kita. Berdoa. Iko martangi yang do. Ay ruduk do portibion. Ruduk do parrohauni hajol maun. Alai jolma partodio do hita ikon ugogo do perbagason partodio ni mamakulingi perbagason hajol mauni. Na paduahon muse saroha sa pikiran ma. Saroha sa pikiran ma ninna si Paulus rupani tu huriei jala sahat manuaeng tu hita. Hiduplah sehati sepikir, cegahlah perselisihan. Huriei pe sian awal na didok doi dari gelap kepada terang. Dari gelap kepada terang lapatan na hurian na jongjong na di portibion
godang do aka pengaruh na boy mabaik kita gabe tu hagolapong. Tetapi kita ingat, sekalipun gereja ini adalah bentuk bangunan, ini adalah tubuh Kristus. Pamatang ni debata do hurion. Molotung alope turuhata na nido ngata, jumolo pamanat. Sia dia do pangatusioni dapoti bana ubahen na songoni hatana. Parohahon persiajari. Jalan molotung marasik penanido ngamu, sian nabi noton persiajari. Di dia do bidang ni ibana. Ay marragabe do hita di parbinotoan. Molo boy do ta persiajari puasa marasing padapo ni do ngata, boy do hita duduk bersama. Ay narohak kusongonod do bah. Aledak ku boto, tu dia do tujuan ni do mi. Dinggan sudi. Ale molo sodong do keberanian untuk memikirkan, mempertimbangkan puasa di dok ibana songoni dang berani duduk bersama. Tetapi dia akan mengiring masa. Songonodo. Itu bukanlah karakter seorang Kristen. Karakter seorang Kristen itu ketika mendengarkan apa yang berbeda dari yang dipikirkan oleh dia, maka dia akan mempelajari itu. Kemudian maju pai, songo dia dohurua nadiro niroham. Asa tapadingga muse pakatayonon. Songoni do nakita. Sian desa nawalu do tarjauh hita marpungo di huria bonangon. Marasing do latar belakang ta. Marasing do pendidikata. Marasing do bahkan margata. Sudah marasing do. Alay nunga di pasada de batahi tappa sauton aka ulaw na dinggan. Nunga di pasada de batahi tappa sauton aka ulaw na dinggan na hobar tulomoni rohani de bata. Nunga di pasada de batahita. Ketika itu menjadi fokus kita, sekalipun kita berbeda tetapi kita sudah satu di dalam Kristus, maka kita akan selalu sehati sepikir untuk tujuan yang baik. Akan selalu sehati sepikir di dalam tujuan yang baik. Napatuluhon, manotong maulahon na dinggan. Lakukanlah kebaikan setiap saat. Sekalipun ketika kita melakukan kebaikan, tidak ada yang mengawasi, tetaplah lakukan kebaikan. Dang adok pejol mama mereng, bamolo adong do ulaw nading gasi ulahono to di si ulahom. Dang di bereng jolma di bereng debata do. Marga ado na binereng ni debata, sian na di binereng ni jolma. Marga ado, ima pamupujian narosya debata daripada sian jolma. Molotuk pedang adong nama mereng lakam, HP adong disi ulaw na dengan radoti. Karena tetaplah lakukan kebaikan sekalipun tidak ada yang mengawasi, dan tetaplah lakukan kebaikan sekalipun tidak diapresiasi. Molo pedang diapresiasi, tetaplah melakukan kebaikan. Karena kita sudah ditugaskan untuk melakukan kebaikan. Itu sudah menjadi sebuah kewajiban karakter kita sebagai orang Kristen. Tetaplah lakukan kebaikan. Bagaimana agar kita tetap bisa berlaku baik? Pasti juga kita ini harus tetap menjadi seorang pendoa. Aita parhatopo jala tahapor saya doa kainang. Ai dinamartangi ya kita di sido hitara doho debata. Molonong ngadodo mutang yang tatu hadiriota gabe sahalak si partangi ya kita. Mangulahon na denggani molotok pedang adong mamereng alay ala nung agabe ngolu si partangi yang adong dihita manotong dihita mangulahon na denggan. Molotok pedang diapresiasi dang adong na mamuji dang adong na aplaus do segala macam. Alay ala nunga tatangyakon ganup aka ulauton manotong dihita mangulahon na denggan. Napaubato mamuse ima unang holsoan. Ay di para dede batado saluhut na. Unang maholsoan. Kekhawatiran itu memang wajar sifat manusiawi. Ale kewajarani adong do hagogoon di debata. Iku saha do hita tu hal-hal na mustahil na marhapor siyaonon. Ay di atasi manang digijang ni logika manang nalar do hapor siyaon. Molo tetap do hita di standar ni nalar, maka iman tidak akan pernah berkuasa. Tidak akan pernah bekerja. Molo tetap do selalu di standar ni nalar. Iman itu bisa berkuasa dan bekerja jauh di luar logika manusia. Jadi unang mah holsoan.
Lawanlah kekhawatiran itu, kekhawatiran yang berlebihan itu dengan rasa yakin dan percaya kepada Tuhan. Unang mahol sohon hamu agia aha alai sadok pabotohon hamu matu debata pangiduam muna marhiti tangiang doho roha nama dok moliate. Molohol soan hita bemartangiang ma. Asa unang gabe lilu haporsiota alani hol sonata taonon gabe saita suku debata kemudian na hidup hurwa Tuhan. Alana molonung ngamartangiak kita dapat tita do pangatusion perbogo ya oleh Tuhan dinalahu mangadopion. Kekhawatiran itu akan menjadi ketenangan. Nasai busi saukian rupani nasai hol soakian gabibu detong dame demak pakilalaan ni bana. Dang alani nong adong naniluan ni banay daw. Dang alani nong jupang naniluan ni banay daw. Tetapi doa itu yang mengubah kondisi hati dia. Yang tadinya gelisah menjadi tenang. Naking margudopong marsak luar biasa busi saon. Ale dung martangi yang ibana, demak bapak kilala aku nih ibana. Demak. Lalu siapa yang bekerja ketika kegelisahan itu berubah menjadi ketenangan? Roh Tuhan juga. Roh Tuhan. Karena Tuhan sanggup menenangkan setiap hati dan jiwa yang gelisah. Jadi marilah kita bawakan setiap kegelisahan kita, setiap kekhawatiran kita itu di dalam doa. Mangulahon, mabahen, marsileho-lehope, jangan khawatir. Itu yang dipercayai oleh seorang ibu janda yang datang kepada Nabi Elia sepertinya. Dang adong be si pangano di jabu namin nebana. Baim maah adon adong di jabu muna. Sa tempayan nai nama sa minyak. Oh, papungo maganup akka botol di si, tuang matusi. Hape dong di papungo ibana suksu sude botol ilo, bidope muse na adong di jabui. Na perjolo na king nungay pikiri ibana nama bohal nami tu sogot. Alay alani hata ni panurirang itu ibana di hapor se ibana, gabe marlobi-lobi do dapot ibana pasu-pasu. Nadek kudok, unang memiliki pertimbangan dinalaho mangalehon nadinggan. Adong do bajar. Ale molo tado do ikan masong. Si 3 ons manuaingon. HP 100 di bae. Dak tu si hali-halina. Ale molo dohot hamu aparsaulihoni nong dohot do hamu si pardohot dinalaho padeng gato bagas coro. Ay dak sa bibil projalo umuna upani daw. Au dak terbayar rawi. Sedebatado. Bahkan molo diberek kamu rupani panggangon. Lawi betul lapuan gudak sao 100. Mulak marminggu tu lapuan mahita. Unang. Aidak selama na adong bajar. Asing do ini. Asing do ini. Bahobar tu hapor siya muna do dah. Molo tuk penungay pasidik kamu akka daging ay molo bajar sa kuria ra gabe tu hay pasod doy. Hobar tu hapor siya muna do. Mula hu hapor siya doy. Hapor siya doy. Ay hapor siya ni de paluahon. Jalan molo tukpe dohot tita maparsaulihoni dang dinalaho makamonakon dohot membela sa sahalak. Tidak. Tetapi kita ini semua untuk kemuliaan Tuhan. Tu si dolau na tu kemuliaan ni debatano. Ale molo adong doduhita kekhawatiran mempertimbangkan sesuatu. Unak pola pak, janganlah pak. Kita kepada ngaja 100.000 nanti kita udah dapat 5 orang. Berarti marisuang do jami tawang. Alana nasugo songoni, alau menjaga stand. Ikan daging niku. Alana hari minggu holan daging sude adong alasa di bembay kebahina. Udah kotu BPH tapi majukan sesuai permintaan. Romau sebelum mulai ibadah pagi. Maria menginang ikan daging, ikan mas, ikan tauco, daging panggang. Anggo matai memang saya dibering do buti. Alaya tarleo may natay. Inna. Adong do songoni. Aka amat tanaro marminggu siangon. Inaruh aku mula dong anda songon inata jamitay nakinginang bigi. Akay nata perong naberencana songoni daong rate. Otik nai na may 30 bukus nai.
ono pulu dohu para dihami. Molo huberek kita iso piga kakaman wai kita ono pula saya sa kepala da pola. Saya sa keluarga pe. Jala hapor si hamu makamang doho tinang. Molo rudu do pikiramu na manibangi. Nek tu dia do bayon ni parhala do horoi. Sega do hapor siamu. Alay molo di hapor si hamu do nama betu Tuhani do. Mardapok-dapok do silas ni roha di hamu. Ay di batado do botoro hasaluhutna. Molo tabay penadenggat tu hurion dak kurion. Marhite parhalado mabalos na denggat tu hamu daon. Tetapi Tuhan itu, Tuhan yang akan membalaskan itu semua. Tuhan, dak sonari jalo ota sogot. Dak sogot jalo ota tu pinoparta. Molo rak marsipanganok kita noeng aku pesado panggang. Anu siang berarti ima lopak kudangi. Amang akaruas tu Tuhan ima tangnya kotong. Nama persauli hop panggang dohot ikan mas tauco mardapok-dapok mapasu-pasu. Bemolo sumurung anu nakana membuat bajari bena asing nai mau larong arong mapari minggu dibuat mang. Ay namar gogos itu tuh datang yang dipartigor ini tidak ada apanya. Misalnya dinegosiasi tidak ada. Ini benar-benar namar gogos itu tuh datang yang dipartigor molo dihabur juon titik. Kuasa doa yang bekerja tergantung iman masing-masing. Alay molo bimbang doroham. Baru tutu, itu tidak akan pernah terberkati. Alay molo bulus doroham, itu tutu. Diaminkan di dalam hatinya, maka semua apa yang kita minta itu akan terjawab sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi lawanlah kekhawatiran itu. Tumagom ma mora di parrohaun daripada na asing. Sudah do halak memiliki kesempatan untuk mora. Alay dak sudah halak boy berjuang mora di parrohaun. Olo do mora di parrohaun akka halak na pogosi. Ala di parhatu tu ibana ay ngolukot tu pasu-pasu do. Jadi ganup akka halak nong mora di sinamot mora manang di parrohaun. Asa mardapot akka silas ni roha tu joluan ni arion. Jala ido na pinaima di bata. Hupa mora hamu asa gabi pasu-pasu do hamu tuna humaliang. Tata mahuriat tau nak kamang doho tinang. Ditiki diwartakan nanti tanggal 18 Juni ini, Mei ini akan diadakan pertemuan Naposo yang sudah bekerja. Itu tanda kutip. Nah yang merencanakan memisah remaja tu Naposo. Jeneng dungdungon nami do, ima songo dia do pembekalan iman tu Naposoon. Asa dihasiholi muse huriaon. Ay nasida nama generasi penerus. Ay molo adong di sada keluarga tolu ya nakon na bawa 2 may mga ratos sada tading diso berarti sada nay naman na mangihutok kamu 300 kakan waingon akan nang marpahop pupiga mapinopar na natatadi ko dison naggabi huriya nagok ay molo nung ngametuwa hita berarti saya na mahitam no dang adong be ingoton upong nisya hado narahi bapak namin. Jadi ini Naposo yang sudah bekerja ini akan kami panggil, akan kami kumpulkan dan akan kita berikan pelayanan kepada mereka dan kami juga akan tetap mendampingi mereka, membina mereka, mencintai gereja, mencintai budaya. Mencintai gereja, mencintai budaya. Mulu lemar hebang don non, kuriat tahun adong disan tempat berarti nu ngalam godang inganan. Boy may sor remaja di sana Poso Bulung, mulu di sana Poso Bulung di sana remaja setiap malam minggu nai. Godang do sidungdungon, godang do rencana alani saroha sapikira mahita patupahon akka ulaon nadinggani. Mardapok-dapok do hubegi hami akamang do tinang akan naburjuroha. Sianaw husubako kursi, sianaw semen, sianawon. Dak kuria marhiti parhalado mangalehon mamaloson itu hamu debatado. Ganup akan ang pinasahat munaya kamang doho tinang. Ditatap debata mai, jala dialusi debata mai, makkoron naulina denggan tuhamu saluhutna. Ido tangiang nami parhalado, ay holak tangiang do naboy hupasatami tuhamu, mamalos, haburjuon, hinauli ni parohamu nai, akka amang doho tinang. Unang masadi martangiang, ay guar ni minggut tasadadior martangiang. Dok-dok pesitaunon martangiang. Rudut roha pojot roha martangiang molo tubuh pertimbangan sotung gabe moru na dia martangiang ma asa dipitori parbinotoani asa dinggan muse di ujungna jala taingo tu ari Kamis minggu ari hana naik nama
Ido ubahin na minggu rogate nuaing. Ala khobar tu pardalanan ni Jesus ineng tadi konon na namahita. Jadi martangi yang dosa luhuk na sisiani adorak sosaha tu ari Kamisi. Nako Tuhan Yesus mulak tu inganan na. Di pasobu mahitai piga ari adorak sorotor di perbadia. Alani manatma na mau tau do si bolisi pamanat dirim jamot tol lakam toktong hanguluho tangi yang dibagasar roham. Amin martangi yang mahita. Nunga hujalo hami hatam na badiyaw na le Tuhan na mangajari hami asa toktongku hangoluho kami ngolu si partangiang ay ido tutu dalan nami dinalaho makatay dohot mga lualuhon parsoryon na adong di portibio tuho huha porsiay hami do le Tuhan tangiang do dalan nami dinalaho pasahat to ni saluhut na tuado pamu ay na margogo si tutu do tangiang ni hala partigor molo di haburcuhon ale Tuhan rade do saluhut na diho ajari hami toktong martangiang molo hupang ido hami sian asi ni roham alay dang rodo pe alusna ajari tok-tok kami marpakirimon ale Tuhan molo hurang deng gadona hupang ido hami ajari hami makasabapon na ngadong di hami pos dorohan nami ale Tuhan suatonomu hatam na badion turo hapartodion ni akaruas ni huriam na romar minggu nuaing diganup aka pojot ni roha holso ni roha ganup akalas ni rohan na ni dalana ni nasida di panggulmiton ni nguluna toktong mahwali Tuhan na pasauton lomo ni roham molo tungadong ale Tuhan ruas ni horiam na dibagasan parsahiton daw ni pamatang ni nasida ramoti aka obat pengobatan na ni ihuton ni nasida molo tungadong aka ruas ni horiam na dibagasan aka hamaolon homa ale Tuhan na patuduhod dalan ay takas do ale Tuhan toktong do dilehoko akadalan tuganuk akahalak na mangido siyako takas to dibotoho ale Tuhan program na nidalaton ni huriamon molosian hadirion nami do rodo sipata ganggu dohot biar ni roha di hami alay hupapos hami do roha nami marhite haporsion nami tuho di pos ni roha nami ale Tuhan mangula do todim tuganuk to dinami dinalahu pasauton aka ulaw na dinggani molotuk pesipata hirana pay mahotiki asiro hamali Tuhan toktong ma ukap rohanami dinalahu patupahon aka ulaw na dinggani mangido hami aka parhalado ni huriam asa pasu-pasuamu matutu aka naniulani tangan dohot pikiran ni ruas ni huriamon nang hami pe asa majadi aka naniulani tangan dohot pikiran nami dalan nami ale Tuhan marbasa-basa tu saluhut na aka ulaw na hinalomohon ni roham ale Tuhan dia karuas ni huriam nang madohot di parmingguan manogot dohot arianon toktong mapasaut lomo ni roham tu nasida na somadohoti sadope jo manasida ale Tuhan asa parsidoho muse di parmingguan botari unang adong nang gosada sian ruas ni huriami na somakasiholi parpunguanon di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapuji matuhata sian ede nomor 810 huhut papungu pelean paduahon. Oh
yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silihon-lihon na denggan dohot na solibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho, saya jalom may gabiwap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parahasya kami pilihanon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongon namar dosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasaur hon madamena tuto ditabe. Rima hita jongjong. Moleate mata pasaha tutu hata pardenggan basai ala asidoh tolong di rohana boy hita mamuji pasangapon ibana di parminggon arian di minggu rogate sadarion mangula matu hata tu ganuk todita tinalaho majako do makangoluho katanay asa ibaru jala boy muse lam tu toras naha porsyota dinalaho madalani panggulmiton ni nguluon. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.